Kha ri rabele. Mudzimu wanga, Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu wa maanḓa, Baba ri fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Muṋe wanga, ri khou ḓiṱukufhadza ri vhana vhau Muṋe wanga. Baba ri fhano ri khou humbela vhone vhuṱali na nḓivho Muṋe wanga, he ra vhu litsha ra litsha na nḓila dzau dzo lugaho Muṋe wanga, ra tevhela nḓivha dzo vhifhaho, nḓila dzi songo ri fanelaho. Muṋe wanga ndi khou rabela, ndi khou humbelela tshone shango ḽashu Muṋe wanga, ndi khou humbelela vhone vhana vhashu Muṋe wanga. Baba ndi sangu u rabelela na ene mubishopo washu na mme washu na vhone vhafunzi vhashu vha Luṱere nga vhuḓalo na tshone tshitshavha tsha Luṱere muṋe wanga ndi ri ri fhe maanḓa ri shudufhadze u ri fhe na vhuṱali ha u tshimbidza nḓila dzau nga ngoho. Ipfi ḽa ṋamusi ri ḓo ḽi wana kha bugu ya Johane ndimana ya fumi ndimana ṱhukhu ya ṱahe yone i vhalea nga u rali muṋango ndi nṋe ane a dzhena nga nṋe u ḓo tshidzwa u ḓo dzhena a tshi bva a wana pfufho. Ipfhi ḽa ṋamusi ḽi khou amba na nṋe na vhone ḽi khou ri vhudza nga muṋango, muṋango une wavha ene muphulusi washu Jeso Christ uri ane muṋango ndi nṋe ane a dzhena nga nṋe u ḓo tshidzwa. Vhana vha mudzimu ro litsha u dzhena nga muṋango wo teaho, ro litsha muṋango wa ngoho, ro litsha muṋango wa vhutshilo, ro litsha muṋango wa mafhungo ngoho, ro ḓi khethela u dzhena kha miṋango i si yone ine ya fhedza yo ri dzhenisa mathadani ine ya fhedza ri fhedza ri tshi khou vhulayana ri vhana vha mudzimu ine ya fhedza ri sala ri tshi khou vhengana ri vhana vha mudzimu. Muṋe washu ri khou humbela ri vhuyedzedze u ri sumbedze wone muṋango wa vhukuma wo teaho wo fanelaho une wa khou amba na riṋe uri muṋango ndi nṋe a dzhenaho nga nṋe u ḓo tshidzwa. Baba na vhana vhashu vha khou dzhena kha miṋango i songo teaho vha khou dzhena kha miṋango ya zwidzidzivhadzi, vha khou dzhena kha miṋango ya u vhulayana, vha khou dzhena kha miṋango i songo vha lugelaho. A vha tsha dzhena na kha miṋango ya tshikolo ine vha kho wana pfhunzo khayo vho dzhena kha miṋango i sili. Muṋe wanga ipfhi ḽi khou amba na nṋe uri kha ndi ṋange wone muṋango une wa ḓo mpha vhutshiloni vhu sa fheliho i tshi tsela fhasi i ri tsha fobvu ndi u dzhenela u tswa na u vhulaha na u tshinyekanya fhedzi. Ndi ngoho shango ḽo fhinduwa shango ḽo tshinyala ho dzhena mafobvu manzhi vho tshinya shango, shango a ḽi tsha a ḽi tshena ndaulo shango a ḽi tsha kona u laulea a ri tsha kona na u laula vhana vhashu ngauri vhana vhashu vho no dzhena kha miṋango minzhi a vha tsha kona u thetshelesa vhabebi nga nṱhani ha miṋango ye vha i dzhena. Na riṋe vhabebi ro litsha vhana vha tshi ḓi ṋekedza kha u dzhena kha miṋango i sili miṋango ya vhukwila ipfhi ḽi ri. Lutendo a lu rengiwi lutendo ndi lwa fhedzi. Kha ri humele kha muṋe washu ri tende ri pfhe maipfi a ri fhaṱe dzimbiluni dzashu ri vhuyelele ri dzhene kha muṋango wone wo ri teaho. I tshi tsela fhasi i kho amba na nṋe i ri nngu dzanga dzi a nḓivha dzi a ntevhela riṋe ro xela nge ra kundwa u sedza muṋango ngoho. Nngu dzawe dzi a muḓivha nga ngoho ende dzi pfha na ipfhi ḽawe ri a humbela muṋe wanga ri vhuyedzedze ri kone u ḓivha ngauri ipfhi ḽi kho dovha ḽa amba uri hu kha ḓivha na nngu dzine dza kha ḓi tevhela. Ri funzedze uri ri tovhele nngu dzau na dzine dzi kha ḓi ḓaho na dzine dzi kha ḓi hula uri dzi tevhele muṋango wa ngoho wa vhutshilo, muṋango wa vhuthu, muṋango wa u funana, muṋango wa u yo renda mudzimu. Muṋe washu ri fhe maanḓa ri fhe na vhuṱali vhutshilo ndi hau muṋe washu ri farele zwivhi zwashu u ri hangwele na vhuvhi hashu vhunzhi vhunzhi he ra vhu ita. Kha Jeremia 7 verse 16 i ri imani mafhandeni a dzi nḓila ni ye ni yo vhudzisa nḓila dza kale ndi ngoho nḓila dza kale vhathu vha kale vho vha vha tshi ṱhonipha mudzimu vho vha tshi tevhedza ipfhi ḽa mudzimu ngauri vho vha vho dzhena nga muṋango wa vhukuma vha songo dzhena nga muṋango wa vhukwila ndi ngazwo vho ri hulisa nga lufuno vho ri hulisa na nga lutendo ngauri vho vha vha tshi ḓivha muṋango wo fanelaho muṋango une wa nga dzhenisa na vhana uri vha dzhene vha tshidzwe. Ri a humbela muṋe washu ri vhuyedzedze kha muṋango wo teaho ri kone u ḓivha ri kone u renda. Ndi a livhuwa kha ri rabele. Mudzimu wa tshilidzi ndi khou dovha nda vhuya fhano phanḓa ha tshifhaṱo tshau muṋe wanga ri vhuyedzedze kha muṋango wo teaho muṋe wanga ndi a tenda zwo ri ro tshinya ro ḓi vulela miṋango minzhi ine ya fhedza i khou ri vhaisa ro vula miṋango i songo teaho ine ya vhaisa riṋe na vhana vhashu miṋango ine ya khou dovha ya vhaisa na shango ḽau miṋango ine ya dovha ya vhaisa na vhathu vhau muṋe washu ri a livhuwa uri ri kha ḓi kona u vhala ipfhi ḽau ra ḽi pfesesa muṋe washu ri a livhuwa zwoṱhe zwine wa ri itela zwone lufuno lune wa ri fha lwone muṋe washu ri khou livhuwa uri ri kha ḓi kona u vuwa ra ro bonyolowa maṱo ri a livhuwa uri ri kha ḓi kona u vuwa vhanzhi vha vha khou zwi lavhelela uri vha nga vuwa mara fhedzi tshifhinga tsho vha tshi si tsheo khavho riṋe ri kha ḓivhaho na tshifhinga u kha ḓivhaho wo ri vulela muṋango kha ri dzhene nga wono muṋango wo teaho ro rabele nga mbilu dzashu dzoṱhe uri phuluse u ya nga hu sa fheliho amen.